Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ani bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa la yu'fa an syai'in minan najasati illa yasira minad dami wal qaihi wa ma la nafsa lahu sa'ilatun idza waqa'a fil ina'i wa mata fihi fa innahu la yunajjisuhu. Wal hayawanu kulluhu tahirun illal kalba wal khinzira wa ma tawallada minhuma aw min ahadihima. Bismillahirrahmanirrahim. Dan hana dimaafkan daripada sesuatu, daripada teuma sesuatu nyan daripada segala najis, kecuali sedikit, daripada teuma sedikit nyan minad dami, daripada darah dan nanah. Dan barang-barang nyang hana jeuneh darah, bagi soe teuma hana jeuneh darah, lahu, bagi nya barang, itu mengalir ianya barang. Apabila jatuh ianya barang, ho teuma jatuh barang nyan, fil ina'i, dalam bejana. Dan maté ianya barang, pat teuma maté barang nyan, fihi, dalam nya bejana. Niscaya maka bahwa sungguh nya barang itu hana dipeunajis ianya barang, akan peue teuma hana dipeunajis, hu, akan nya bejana. Dan bermula haiwan, tiep-tiep nya haiwan itu suci, kecuali asèe dan bui. Dan barang-barang nyang dipeuranakkan, daripada teuma dipeuranakkan barang nyan, minhuma, daripada keduanya asèe dan bui, ataupun barang-barang nyang dipeuranakkan akan barang daripada teuma dipeuranakkan nyan, min ahadihima, daripada salah satu keduanya. Bismillahirrahmanirrahim. Waw huruf istinaf, bina dua tah, hana meuhai bagi i'rab karena jih huruf. La, la nafi, bina teusukun, hana meuhai bagi i'rab karena jih huruf. Yu'fa, fi'il mudhari marfu', bajak masa marfu' pada dekat sunyi, amil nasab dan amil jazam. Al-marfu' dhammah teugeudi, pakon teugeudi hana peulahé, karena jih fi'il mudhari muqtal waw. Hukum fi'il mudhari muqtal waw, rafa' teugeudi, nasab fathah, jazam luang waw. Buet jih rafa' na ibae. An huruf jar, bina teusukun, hana meuhai bagi i'rab karena jih huruf. Syai'in nyang dijar, alamat jar kasrah, pakon kasrah karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad, rafa' deungon dhammah, nasab deungon fathah, dijar deungon kasrah. Jumlah jar beserta majrur bak rafa' tujuh keu na ibae. Min huruf jar, bina teusukun, hana meuhai bagi i'rab karena jih huruf. Najasati nyang dijar, alamat jar kasrah, pakon kasrah karena jih jamak muannas salim. Hukum jamak muannas salim, rafa' dhammah, nasab kasrah, jar kasrah. Illa huruf istisna, bina teusukun, hana meuhai bagi i'rab karena jih huruf. Yasira keu mustasna, hukum mustasna mansub, alamat nasab fathah, pakon fathah karena jih isim mufrad, hukum isim mufrad, rafa' deungon dhammah, nasab deungon fathah, dijar deungon kasrah. Min huruf jar, bina teusukun, hana meuhai bagi i'rab karena jih huruf. Dami dijar, alamat jar kasrah, pakon kasrah karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad, rafa' deungon dhammah, nasab deungon fathah, dijar deungon kasrah. Waw huruf ataf, bina dua tah, hana meuhai bagi i'rab karena jih huruf. Al-qaihi, gata bak ad-dami, hukum ataf hukum ma'tuf, gata hukum majrur majrur. Alamat jar kasrah, pakon kasrah karena jih isim mufrad, hukum isim mufrad, rafa' deungon dhammah, nasab deungon fathah, dijar deungon kasrah. Waw huruf ataf, bina dua tah, hana meuhai bagi i'rab karena jih huruf. Ma isim mausul, bina teusukun, bak meuhai jar gata bak al-qaihi. La, la nafi jeuneh, bina teusukun, hana meuhai bagi i'rab karena jih huruf. Buet jih peunasab isim, peurafa khabar. Nafsa keu isim, hukum isim mansub, alamat nasab fathah, pakon fathah karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad, rafa' deungon dhammah, nasab deungon fathah, dijar deungon kasrah. La huruf jar, bina dua tah, hana meuhai bagi i'rab karena jih huruf. Hu isim dhamir, bina dhammah, bak meuhai jar majrur deungon la. Sa'ilatun keu khabar, hukum khabar marfu', alamat rafa' dhammah, pakon dhammah karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad, rafa' deungon dhammah, nasab deungon fathah, dijar kasrah. Idza huruf syarat, bina teusukun, hana meuhai bagi i'rab karena jih huruf. Waqa'a fi'il madhi, bina dua tah, hana meuhai bagi i'rab karena jih fi'il. Buet jih peurafa fa'il, nasab maf'ul, dhamir dalam rujuk fa'il, fi'il jih huwa. Fi huruf jar, bina teusukun, hana meuhai bagi i'rab karena jih huruf. Ina'i nyang dijar, alamat jar kasrah, pakon kasrah karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad, rafa' deungon dhammah, nasab deungon fathah, dijar kasrah. Waw huruf istiqnaf, bina dua ta hana meuhal bagi i'rab keu lheueh huruf. Mata fi'il madhi, bina dua ta hana meuhal bagi i'rab keu lheueh fi'il. Buet jih peurapa tae peunasab maf'ul, dhamir dalam ujong fa'il teutuju huwa. Fi huruf jar, bina dua sukun hana meuhal bagi i'rab keu lheueh huruf. Hi fi'il amr, bina dua kasrah, fa meuhal jar, majrur ngon fi. Fa fa rabit, bina dua ta hana meuhal bagi i'rab keu lheueh huruf. Inna huruf peunasab isim, peurafa khabar. Hu fi'il amr, bina dua dhammah, ba meuhal nasab, geujok isim. La la nafi, bina dua sukun hana meuhal bagi i'rab keu lheueh huruf. Yunajjisu fi'il mudhari marfu', fa ja masa marfu', pada rika sunyi, amil nasab dan amil jazam. Alamat rafa' dhammah, pakeuboh dhammah keu najih fi'il mudhari zahir akhé. Hukum fi'il mudhari zahir akhé, rafa' dhammah, nasab fathah, jar sukun. Buet jih peurafa fa'il peunasab maf'ul, dhamir dalam ujong fa'il teutuju huwa. Hu fi'il amr, bina dua dhammah, ba meuhal nasab, geujok maf'ul. Inoe geupeugah hai Teungku, dan hana dimaafkan daripada sesuatu daripada segala najis. Hana geupeumeu'ah bak sidroe ureuëng apabila bak sidroe ureuëng nyan ka teucampak sesuatu daripada teuma sesuatu nyan minan najasati, daripada le-le nyang najis. Apabila datang bak sidroe ureuëng saboh-saboh najis, nyan hana geupeumeu'ah bak. Pajan masa geupeumeu'ah apabila najis nyan di illa yasira, geuistisna lé Teungku Musanif, geupeumeu'ah bak sidroe ureuëng nyang ka teucampak najis meulakée, apabila najis nyan di, daripada teuma di najis nyan minad dami wal qai'i, daripada darah dan nanah. Surah geutanyoe Teungku, bak sidroe ureuëng, bak badan geuh nyan na beupeunyakét nyang mana peunyakét nyan ka meunanoh. Dikala lam seumbahyang, ureuëng nyan jiteubiet darah bak peunyakét teuseubut ataupun nanoh, tapi keuadaan darah nyan hana le, lam artian di hana meungalir bak darah nyan nyang jiteubiet nyan. Nyang kiban meunyoe ka meunan keujadian, geupeugah seumbahyang nyang geupeudong lé ureuëng nyan sah. Pakon? Kareuna najis nyang jiteubiet nyan dimaafkan kareuna di keuadaan jih hana meungalir. Tapi meunyoe le teubiet nyoe kiban, meunyoe ka le teubiet ka dilée, nyan hana geupeumeu'ah. Dan juga bak pakaian meunan cit, meunyoe meukeumat bak pakaian darah ataupun nanoh lam keuadaan di, nyan geupeugah pakaian nyan sah untuk taba lam seumayang. Pakon? Kareuna geumaafkan apabila darah dan nanah nyan di teucampak bak pakaian ataupun badan. Nyan ka pih meunyoe darah ngon nanoh, seulaén daripada nyan hana geupeumeu'ah. Dan geupeugah lom barang-barang nyang hana dinilai darah. Arti darah inoe yaitu bak binatang. Surah binatang inoe hana jeuneh darah nyang meungalir. Lagée contoh, lalat ataupun sidom. Bak lalat ataupun sidom hana darah nyang meungalir bak jih. Apabila binatang tersebut jatuh dalam beujana, rhot dalam beujana deungon keuadaan rhot nyan hana taseungaja. Kon tatiek lam beujana, cuma rhot keudroe. Meunyoe rhot keudroe meunan, dan watée ka keuadaan jih lam beujana, ka maté lom lam beujana. Nyang kiban, meunyoe ka meunan keujadian, geupeugah, "Fa innahu la yunajjisuhu," maka bahwa sungguhnya barang, maka bahwa sungguhnya binatang itu hana dipeunajis ianya binatang akan beujana. Berarti di saat ka rhot binatang nyan dalam beujana meunokon, ié nyang ka na lam beujana nyan hana najis. Ka pih apabila binatang nyang rhot dalam beujana nyan lam keuadaan rhot hana taseungaja, kon tatiek ata binatang nyang luwa beujana tacok tatiek lam beujana. Meunyoe taseungaja, ié nyang ka na dalam beujana meunokon nyan najis. Meunyoe taseungaja, meunyoe hana taseungaja, rhot keudroe jih nyan hana najis. Kareuna binatang nyan hana jeuneh darah nyang meungalir bak diri jih. Dan geupeugah hewan. Beurmula hewan, tiep-tiep hewan geupeukuat lé Teungku Musanif. Ban-bandum hewan, peu kheueh hewan nyan na di ateueh peurmukaan bumoe, dalam bumoe, ataupun na binatang nyan dalam laôt. Nyan geupeugah ban-bandum binatang suci. Geuistisna lé Teungku Musanif, peu kheueh ék roh ban-bandum binatang nyang suci? Hana, keucuali asèe dan bui. Asèe dan bui nyoe kon binatang suci, kareuna jih in najis. Nyoe binatang, dua boh binatang nyang geuistisna lé Teungku Musanif nyang hana teumasok dalam binatang-binatang nyang suci. Toh teuma binatang nyan, yaitu asèe dan bui. Dan barang-barang nyang dipeuranakkan minhuma daripadanya barang. Dan barang-barang nyang dipeuranakkan minhuma daripadanya barang, surah geutanyoe Teungku lagée nyoe. Ijak bui bak asèe, lahé aneuk bui bak asèe. Nyan aneuk bui nyan kiban, teutap geukira najis. Beuntuk jih mantong bui. Bui geuistisna lé Teungku Musannif geupeuteubiet daripada binatang-binatang nyang suci. Berarti diri bui nyang lahé bak asèe meunoe kon najis. Ataupun seubalek jih, ija asèe bak bui, lahé aneuk asèe bak bui, nyan teutap kira najis. Au min ahadihima, ataupun nyang diperanakkan akan barang-barang daripada salah satu keduanya. Contoh, ijak binatang suci bak binatang nyang najis. Miseu ijak kaméng bak bui, lahé aneuk kaméng bak bui. Nyan kiban kaméng nyang lahé bak bui nyan, peue suci ataupun najis? Meunyoe lahé bak salah satu keduanya, yaitu bui meunoe kon, aneuk kaméng nyan berposisi dalam keadaan najis. Pakon? Karena lahé aneuk kaméng nyan daripada binatang najis. Ataupun seubalek jih, dijak bui bak kaméng. Dijak bui bak kaméng, lahé aneuk bui bak kaméng. Nyan kiban? Seubalek pada nyan lom. Nyan kiban? Ijak binatang najis bak binatang suci. Lahé aneuk jih binatang najis. Teutap geukira najis, walaupun lahé bak binatang nyang suci. Terima kasih kepada Teungku Muhammad Aziz. Teungku Muhammad Aziz. Penonton, mana pendukungnya? Tepuk tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi ya rabbal alamin. Nanti mak beugöt Teungku Abdul Aziz. Idza waqa'a fil ina'i wa mata fihi, fa innahu la yunajjisuhu. Idza. Tanyoe lé raneuk ka lheueh neui'rab pada idza, merupakan idza nyan huruf syarat. Jadi, nyang nama jih huruf syarat peureulée keupada jaweueb. Óh lheueh nyan saboh teuk dikeue huruf syarat ka teuntée iduek pi'e. Bila mana hana pi'e dikeue huruf syarat, berarti na pi'e nyang Jadi, Teungku Aziz, nyang keuneuk tanyong bak droeneuh, pat beda huruf syarat deungon isim syarat? Isim syarat. Syarat. Beda iza huruf syarat dan isim syarat. Meunyoe iza berposisi jih dalam bentuk huruf. Meunyoe isim syarat ka isim. Namanya bukan isim. Berarti meunyoe isim syarat na itamong amai bak jih. Neuturi isim syarat. Penonton, bri seumangat ilée. Teungku Aziz. Isim syarat na neuturi. Isim syarat salah saboh dalam isim nyang geubina, ya kan? Nah, roh lam isim geubina. Isim syarat. Nah, saboh tu isim isyarah. Na roh lam isim syarat, isim bina? Roh. Nah, roh. Kira kita salah lu. Isim yang bermakna insyartiyah. Nyang bak nok tujoh. Isim yang bermakna insyartiyah. Syartiyah. Ada bak nok tujoh. Nok tujoh. Buet jih. Peunasab dua boh fi'il mudhari di ateueh makna i. Peunasab dua boh fi'il mudhari di ateueh makna in. Peunasab dua boh fi'il mudhari di ateueh makna in. Contoh lagi. Man, ma, ayyu. Man. Man, ma, ayyu, mata, mahma, aina, anna, haitsuma, itsma. Itsma. Berarti isim syarat merupakan nok yang ketujuh. Ketujuh. Buet jih peunasab. Dipeunasab fi'il mudhari di ateueh makna in. Dua boh fi'il mudhari di ateueh makna in. Dipeunasab dua boh, dua boh fi'il mudhari di ateueh makna in. Penonton, takbir. Semangat. Ka yakin nyan? Dipeujazam dua boh fi'il mudhari. Dipeujazam dua boh fi'il mudhari di ateueh makna in. Di ateueh makna in. Peue kheueh di saat na teudapat isim syarat bak fi'il mudhari meunoe, na peureulée keu jaweueb? Peureulée. Peureulée. Pat-pat tapeudeuh jaweueb? Bak fi'il mudhari nyang keudua. Bak fi'il mudhari nyang keudua. Terima kasih. Penonton, semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.